On l'appelait Samba. Il n'avait ni maison, ni bagage. Il marchait de village en village, toujours en silence. Certains disaient qu'il était sage, d'autres disaient qu'il était fou. Mais partout où il passait, les gens s'arrêtaient pour l'écouter. Lors d'une saison des pluies particulièrement rudes, il arriva dans un grand village. Toutes les cases étaient pleines. Les familles avaient déjà accueilli d'autres voyageurs. Il ne restait plus de place. Samba demanda où il pouvait passer la nuit. Personne n'osa lui dire non. Mais personne ne proposa rien non plus. Le silence pesait, jusqu'à ce qu'une femme prenne la parole. « Tu peux dormir chez moi, si tu n'as pas peur. » C'était Awa. Tout le monde connaissait sa réputation. Elle vivait seule et recevait les hommes la nuit. Tout le monde s'attendait à ce que Samba refuse, qu'il détourne les yeux, qu'il parte sans un mot. Mais il répondit calmement. « Merci, ce soir, je dors chez toi. » Les murmures commencèrent. Il a perdu la tête. Ce n'est pas un vrai sage. Mais Samba ne disait rien. Il entra dans la case d'Awa. Elle lui offrit de l'eau pour se laver et un plat chaud. « Tu n'as pas peur de ce que les gens disent ? Depuis quand la vérité a-t-elle peur des rumeurs ?» répondit-il. Elle rit, mais son rire tremblait. Awa lui tendit un pagne, doux, brodé de fils d'or. « Tu ne vas pas rester avec ce vieux tissu trempé. Prends celui-là. » Il le mit, sans honte, sans fierté. Le lendemain matin, il sortit de la case, vêtu du pagne. Les murmures enflèrent. Il s'habille comme ses clients, il est tombé. Mais Samba resta silencieux. Il salua le soleil, puis s'assit sous un arbre. Le soir, elle lui prépara un vrai festin, un ragoût de chèvre épicé, un plat de coquimets de pistache. Il mangea calmement, les yeux dans les siens. « Tu ne refuses rien ?» demanda-t-elle. « Pourquoi refuser la générosité quand elle est offerte avec sincérité ?» Le lendemain, les villageois virent la vaisselle devant la case. Il mange maintenant comme un roi. Il est perdu. Le jour suivant, elle dansa, non par habitude, mais pour le troubler. Dehors, les tambours résonnaient. Il a cédé, murmuraient les voix. Mais Samba la regardait, sans désir.